Ba't kayo kumuha ng labong ko? Bakit? Sa'yo ba to? Kaya pala walang labong dito. Bakla yung may-ari. Makasaoka met, uray sika met. Angsigka. Naisbuamto pay a diay ulis diay balay. Anggana tatta, diay pay la diay angotna. Nakarkaro kayo, matoy. Banget. Yung mga panty mong naiwan sa bahay, kunin mo na. Agbubuoten, agtubo pay uungen. Ito kaya, igsiya. Ano pay kukuaem? Ang ti pisto tanay, ang tao. Bilutom ako. Bilutom nga bagbagam. Kaya, adik. Joke lang met, ah. Ato ti may madi nga aramid. Kadadik. Ti bali nga ginom talangan. Tamati niyo. Gagambana. Kababasit, palubosam, ila maasin. Apay nga tamal-alan ti kad-adik, bak? Kamo, ah, pasak pagdamagam, apay adik, ah? Malay mo, baka na-testing mo. Pulos daw. Uri jubing gamat, di ka nagamit? Oo. Eh, good boy, ah, kangarag. Nasiati, pinangpadakkel na kaniak ni inang ko, ken tatang ko. Nalalo siya ka, oh. Agkapu ka, adik, ah, mate. Di bali, ginom ta, ginom. Wala da garud. Wag lang agita-gadik. Ito kung pailang mo, pistuan ta ni, nagadu, agtugawan ta, tipay. Damdama na, dinggi ta pay. Ay, tumalabata, puro arak ti masipsip nata. Sabagay, ah. Uri ati darak, baka umala masipsip na tuyen, ta anemic ako na, eh. Ano kuan ta, ta? Oo na, kasi taratan. Pag napagnata mo, ta, natangana ka, on. Tatay ta pinakatugot ta, 3 oras sa tuyen. Tamalatan, ah. Ma, wala naman akong mahanap na labong. Paano na ngayon yan? Wala tayong mauulam. Saan tayo titingin? Subukan natin sa gilid, Ma. Hindi pa ako tumingin dun. Sige, tingnan natin. Baka nagtatago lang yun. Baka meron dyan. Bak. Ay. Yaman tayo, eh. Kaduana mo ni future mamam. Pinakukuan ti kawayanam. Kamo. Ay, gal-ala da rabong, bak. Aspat di kaway rabong mo. Awan nga ti masidada dagitoyen. Kawan siguro na. Agpugrot ng baak. Baglangan ta sininam ni Maria mo. Awan ko mamasidam. Andres, tasigan. Ungtam no ka, ah. Apay nga siak? Sika, ah. Kawayan mo ata. Kababain nga di inang na ni Maria. Sikan, ah. Alangan mo nga siak. Hindi ako sika, ah. Maan sika, tan. Kaya mata, kaya mata, kaya mata. Oh, kasi ka pa, man. Tapos pasubo na mo. Ay, bakla! Nanugwati ba? Bakla ka na, oh. Taktakawan da ka lang ti rabungan, binaganda kami bakla. Sino bakla? Eh di ikaw, sino pa bang bakla dito? Bakla! Ba't kayo kumuha ng labong ko? Bakit? Sa'yo ba to? Kaya pala walang labong dito. Bakla yung may-ari. Nagtakaw ka lang ti rabungan. Naala pay aguyaw. Buti na lang, anak. Hindi kayo nagkatuluyan nito. Mukhang may tama eh. Yang anak mo ang may tama. Bumabayan nga dumanon di balay. Sino may tama? Tumpak! Isa ka din. Sa dami na mapapangasawa ng pamangkin ko, ikaw pa na may sayad. Andres di sayad. Parehas talaga kayo. Dapat kayo na lang mag-asawa eh. Sus, pakpakawan! Tsaka mapangasawa toy, takya toy. Uray si kamay, angseg. Oo nga, bagay kayo. Angseg at tae. Makasaw ka, mate. Uray si kamay. Angseg ka. Naisbuam to pay a di ulis di balay. Anggana tatta, di pay la di angotna. Nakarkaro kayo, matoy. Banget. Totoo ba yung sinasabi nila, anak? Nanaginip kasi ako, Ma. Hindi ko naman sinasadya. Hindi daw sinasadya. Yung una, hinarap mo sa electric fan. Yung pangalawa, binuksan mo yung cabinet, akala mo CR. Yung pangatlo, kinuha mo yung kaserola, akala mo arinola. Totoo ba yun, anak? Angseg ka pala. Hindi totoo yun, Ma. Sinungaling yan. Ako? Sinungaling? Hanggang ngayon, hindi pa natatanggal yung panghi ng kaserola, kaya hindi ko magamit-gamit na magluto. Anak naman, dinala mo pa sa kanila yung kaangsegan mo. O, di ba? Inamin mo din. Yung mga panty mong naiwan sa bahay, kunin mo na. Agbubuoten, agtubo pay uungen. Ay, Ma, hindi na yan totoo. Nagsisinungaling na yan. Nagsisinungaling? Yung mga bra mo pa sa bahay, kung saan-saan nakasabit. Muntik ko nang naisuot, akala ko face mask. Napaghahalataan ka talagang bakla eh, no? Sinusuot mo pati bra ko. Apay nga isusuot mo gamin di bra na, Mike? Kitrip ko ngarud no dadduma, diay may bago maturog. Pati na, isusuot mo pay. Taman? Uy, madi met tin ano. Oh, Jackie, ah. Jackie Malichan. Jackie? Apa Jackie ata? Ano man eh? Money. Adi ko ato, adi magmagna, adi talusan nga gaso. Tara na, anak. Umalis na tayo. Baka mamaya masiraan tayo ng bait dito. Bye, bakla. Awanen ba? Awan pag-asam ken ni Marian. Ta no ni inangna la ta rugumem. Pigsa met ta, Mamon. Delikado ken ni Boss Berton, ah. Pay, Mamon, napaay ket lemmengyo, ah. Di naman sursuruan ti madi. Bagbagak la ti pagsiatan ta makasawakan. Uray awan ti agasasawa. No dinak kayat di tao, alangan ipilit ko ti bagbagak. Ken ni inangna met, madi met ni Maria ta rugem. Apay, agbabakitak? Kundi malatan, maymayat. Ay, sama adiay, garampang. Uray garampang adiay, kayatnaka met laeng. Namati ka met idiay, pangdamdamo lang agad yan. Kanay, ngano kuan ta tatta? Bantayan ta ti bayog, baka makisayan. Di sika lattan. Panawan ka ditan, di mo kayat agasawa. Sug. Sabagay, husto met la diay imbaga ni Andres. Adda pay met alsim diay inang ni Maria kay. Pagpanpanunotak man, bareng maisagud.